Үтүгүм көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ бука бары барыгытыгар эҕэрдэ! Бүгүн 2021 сыл тохсунньу 11 күнэ үлэ күннэрин аҕаланна, үлэ күннэрэ аҕаланна. Ону тэҥэ аан дойдуга, Россияҕа, Саха сиригэр биллэр соҕус хамсааһыннар буоллулар. Ол курдук то били Америкабыттан эмиэ аҕалыахха. Онно Трампаны отой букатыннаахтык тохтоттулар. Били 4-5 киһи өлүүлээх быһылааҥҥа кинини буруйдаатылар. Букатын да эрдэттэн били үлэлээн бүтүө бүтүөн иннинэ тохтотуохха, хаайыыга угуохха эҥин диэн туохтар бааллар, ыҥырыылар, этиилэр бааллар. Ону импичмент биллэриэххэ диэн. Атынна эттэххэ, кэлэр аны түөрт сылынан кини иккистээн президеҥҥэ турар кыаҕа суох курдук оҥороору гыналлар. Ол курдук кини Америкаҕа ити оҥорбут туга дьайыыта, охсуута улахан. Бу биһи дьоммут Россиялар иһин туһананнар ити Капитолийга киирэн ытыалаһыы иҥин тугун түгэннэрин бэйэлэрин туһаларыгар кэпсээн бөҕө эрэллэр. Бу бэл Улуу Америкаҕа демократия күүскэ сайдыбыт сиригэр маннык туохтар куһаҕан дьайыылар буола тураллар. Онон Америка билигин биһиэхэ холобур буолар кыаҕа суох игин диэн этиилэр тобус толороллор. То сүүрбэһискэ, тохсунньу сүүрбэһис күнүгэр андаҕар этиэхтээх уонна дьиҥнээхтик үлэтигэр киириэхтээх. То ол барыта оннук буолар буолла быһыылаах. Трамп төһө даҕаны дьирээлэстэр то барабын диэн эппитэ. Вот ону Америка ититтэн онто күүстээх. Вот. Оттон Россияҕа тиийэн кэллэххэ то Госдума талыыта күһүн буолар буолла быһыылаах. Уонна балаҕана туох этэ сокуоннарбыт били төрүт сокуоммут уларыйан ыарахан баайы сокуоннар киирэн эрэллэр. Ютубу, Фейсбук игин оннук маннык Твиттер игин туох эрэ Телеграм диэн каналлар барытын боботтуур курдук туохтар сокуоннар ылыллан эрэллэр. Эн аны туран президени ыраахтааҕыны утары этэр кыаҕыҥ суох, утары эттиҥ да барыта хаайыыга бараҕын иҥин диэн 1937 сыллааҕы били Сталины утары тугу эмэ эттиҥ даҕаны хаайыыга барар түгэннэр үөскүөх курдуктар. Оннук даҕаны иһин көстүүлэр бааллар суох буолбатахтар. Онтон наһаа ыарахан баҕайы быһыы-майгы үөскээн эрэр бу Россияҕа. Ону хайыахпытый ол даҕаны сахалар олорбуппут билигин да олоруохха диэн баар. Ол хабыдыала эбитэ дуу, то били 2 сыл ыарахан сылбыт бүтэһигэр мээрбит ыалдьан туохха бара сылдьыбыта Москваҕа онно баран эмтэммитэ. Сүрэҕэр ыарыылаабыт, онтугар эпэрээссийэҥ буолан оҥоһуллуохтаабыт. Ону мин барабын диэн диэн бу сарсыарда биллэрдэ, туох баар канал барыта саха эрэ барыта иһиттэ биллэ буолуохтаах. Онтон мин туох дии саныыбын, тус бэйэм бу Кремль ыгыыта буолар дии саныыбын. Холобур буола кини били төрүт сокуон от ыйын бастакы күнүгэр 2 сыл от ыйын бастакы күнүгэр били төрүт сокуон уларыйыытын утарбыта. Байанайдаах кыыһа Хулустаана мыраан курдук. Уонна сахалар үксүбүт бары утарбыппыт. Били Россия үрдүнэн Ханты-Мансилар кэннилэриттэн иккис буолбут быһыылаах этэ. Бу төрүт сокуон уларыйарын утараммыт. Онно ол биллэн турар көрөн олороллор Москвалар, били ФСБ-лар эҥин диэбит курдуктар. Ону ыҥыран ыланнар кэпсэппит буолуохтаахтар мээрэ. Эбэтэр үлэҕиттэн уурай, эбэтэр уолааны устунан били ковид сыһыараммыт бу дойдута суох гынабыт да диэн туран турбут буоллахтарына көҥүл дойдулар бу Россиялар диэн киһи оччо эрэммэт итэҕэйбэт дойдута буолан турар. Оннооҕор ити Навальнай курдук дьон киһини сүһүрдэннэр арыычча тыыннаах хаалла уонна то Немцовы ыт курдук ытан өлөрбүттэрин бары билэҕит, көрөҕүт. Онон дьэ ыарахан баҕайы кэмнэр тирээн кэллилэр сахаларга. Омук быһыытынан тыыннаах хаалабыт дуу, уһуох дуу диэн ыйытыы билигин күүскэ турар биһиги төбөбүт үрдүгэр. Томмокол батаһын курдук. Онон да мин биир сүрүн эрэнэр хамсааһыным Хахаммыт конгреһа буолар. Отон туут үлэтэ мөлтөһүөр соҕус диэн этэрбэт тиийэбин. Ол Хахаммыт конгреһын туһунан мин анал биэрии оҥоруом дии саныыбын. Ону то һэмээр биир кэтэһэбин хаҥа үлэлээн эрэр хаҥа быйыл иккис сыла дуу, үһүс сыла дуу. Иккис сыла быһыылаах. Бу от ыйыгар ээ алҕас эттим. Олунньу ыйга Шамаев отчуот оҥоруохтаах үлэтин түмүгүн, иккис сылын үлэтин түмүгүн. 15 киһилээх хаалталаах, ол олор тугу үлэлээбиттэрин кэпсиэхтээхтэр биһиэхэ. Бу Конгресс сүбэтэ диэн 45 киһилээх дьон баарбыт. Саха сирин улуустарыттан түмүллүбүт игин диэбит курдук, талыллыбыт диэбит курдук. То хаҥа үлэлээн эрэр түмсүү то били хаҥа үлэлээн эрэр курдук, онон мөлтөх оҕуһу иһин өйдүөххэ сөп. Ол эрээри иһин атаҕар туруо диэн эрэнэбит. Татаардар, башкирдар наһаа үчүгдүк үлэлии олороллорун билэбит. Кинилэр туохтара конгресстара отой чаһыы курдук үлэлиир. То биһиэнэ били аан бастаан тэриллибит конгресспыт 1992 сыллаахха тэриллибит конгресспыт 15 сыл улугуран утуйан олорбута. Онтон 2007 тэриллибитэ, онтубут 12 сыл утуйбута, тугу да үлэлээбэккэ. Онтон дьэ бу 2019 сыллаахха бэрт эрэйинэн тэрийбиппит, онтубут тэһин муҥнаан-хордоон да буоллар үлэлии сатыыр. Отой үлэлээбэт диэн этиэххэ табыллыбат, үлэлии сатыыр. Иһин туох эрэ хамсааһыннары оҥорбуппут былырыын 2019 сыллаахха ити ордук оптимизацияны утараммыт игин. Онон бу Хахамуга баар бэйэтин иннин көрүнэр эбит диэн иһин өйдөбүл туохха Россияҕа баар буолуохтаах. То мин истэрбинэн билэрбинэн ол Шамаевта тэрийэн иннинэ биһиги бу орто хакалар диэбит курдук тэрийэ сатаабыппыт. Холобур ити мин Байаныйдаах Хулустаан Мыраанныыр иһин холбоһоммут хомоҕо күүстэн туох түмсүү тэрийэ диэбиппит, онтубутун кэлин быдьаан ылбыттара. Иванов Миитэрэ Миитэрэбистээх уонна кимнэр диэннэр Айдаан Арамаан, Күн Күөгэйэлэр эҥин диэннэр бааллар этэ, олор быдьаан ылбыттара, билигин кинилэргэ баар. Уонна билигин еще Мээрикээлэп диэн киһи буоланнар ону тойон гынаннар дьэ үлэ-хамнас диэбит курдук дьэ дьикти дьээбэ үлэни ыыталлар Айсен утары эҥин диэбит курдук дьэ Айдаан Арамаан Мээрикээни көмүскээн хайдах да буолуон булбат. Ону көрөн иһиэхпит. Ону буоллаҕына ол ким диэни истибиппит ол конгресс тэрийэрбит Степной Дума балаҕаныгар 2015 сыллаах мунньахтааһы диэбит бастаан ухханыым баар этэ. Ону ол истибиппитинэн буоллаҕына Путин ол саха омуга конгресс тэрийэрин күүскэ утарар диэн сураҕы истэн турардаахпыт. Ону тоһуйдаан дьиктиргээбитим эрээри Путины билэрим бэрт буолан өйдүүбүн тоҕо оннук утарарын иһин. Ону кини Били дьон Россия дьоно өйдөнөрүн, уһуктарын сөбүлээбэт. Бэйэтэ били хайдах ыраахтааҕы хайдах халайарын курдук дьэ соҕотоҕун халайа олоруон баҕарар, бачаачайдаан диэбит курдук. Ону то бары өйдүүр кэммит буолла. Дьэ ити политикаҕа ити Россия кэлин эмиэ анаан-минээн биирдэ эмэ кэпсиэҕим. Онон аныгыскы түүпкэ көрсүөххэ дылы бука диэн көрсүөххэ диэри.